mambuye wathu Yesu Kristu ndikulandireni ku utumiki wa kanthawi kochepaka. Mawu athu achokera m'buku la Efeso chapter 5 verse 15 kumatsika mausimu akuti potero penyani bwino inu muyendera simonga opanda nzeru koma monga anzeru akuchita machawi popeza masiku ali oyipa. Chifukwa chake musakhale opusa koma dziwitsani chifuniro cha Ambuye n'chiyani. Paulo amalembera anthu aku Efeso akunena kuti penyani bwino inu muyendera, penyani bwino inu mukhalira, simonga anthu opanda nzeru koma monga chani, monga anthu anzeru. Ndi akufotokoza kunena kuti musamachite mopusa, musamachite momasewera, mudziwitsitse chifuniro cha Yehova n'chiyani, chifukwa masiku ali oyipa, ndipo zimenezi musazichite mozengereza, muzichite mwachangu. Amayankhula ndi akhristu ndi okhulupirira akumpingo wa ku Efeso. Paulo kunena kuti kupembedza inde mukupembedza, kukhulupirira inde mukukhulupirira, Yesu Kristu munamulandira inde monga Mbuye ndi Mpulumutsi wanu. Koma izi ngakhale zitachitika, zotheka munthu kuyenda mopusa, zotheka munthu kuyenda mosamusuka ngati munthuyo saganiza bwino, ngati munthuyo salingalira bwino. Ndiye kuti sikoyenera kuti munthu mkhristu aziyenda mwasewera, aziyenda mwazibwana, aziyenda mopusa. Khristu ikhale ntchito yake yokhale udindo wake adziwitsitse chifuniro cha Mulungu n'chiyani. Wina aliyense amene amakhulupirira Yesu Kristu ndi kutsatira Yesu Kristu adziwitsitse payekha chifuniro cha Mulungu n'chiyani. Mulungu amafuna kwenikweni chani, Mulungu akufuna ndichite chani, nanga Mulungu akufuna ndisachite chani. Chifukwa chani Paulo akunena zinthu zimenezi? Chifukwa chanena kuti akhristu ambiri kuyambira mkale lonse akangomva nkhani ya Yesu nanji kuphatikizira ndizo zizo zimene zimachitika, chinangokhala ngati chinthu chimene chimatenga anthu mtima ndi kumachitani ndi kumachitsatira. Mano nkhani sinangobwera kuti dzatenga anthu mtima, kuti sinangobwera kuti dzatenga anthu mtima azisatira zinthuzi, ayi, inabwera kuti munthu adziwe chifuniro cha Mulungu n'chiyani, munthu azindikire kuti Mulungu amafuna chani. Akachidziwa chimenecho munthu aziyenda mmenemo, azikhala mmenemo. Koma lero tachuluka Khristu amene tikuchita mopusa ndi mosasamala. Ndipo Paulo akunena kuti yendani monga anthu anzeru, osati ngati opusa ayi, chifukwa masiku ali oyipa. Mudziwitsitse inuyo panoka kuti chifuniro cha Mulungu ndi chani. Mukachidziwa chifuniro cha Mulungu mudziyenda mmenemo, muzikhala mmenemo. Kupembedza kupembedza poti tikupembedza, kuyimbira kongoyimbira poti tikuyimbira, kulambira kongolambira poti mwayo olambira wapezeka, kupembedza kongopembedza poti masiku ano khanga zopembedza za beba, kumene kupusa. Cholinga cha zonsezi, cholinga cha kupembedza ndi zipembedzo zonseko ndikuonena kuti munthu azindikire chifuniro cha Mulungu wakumwamba. Munthu azindikire kuti Mulungu amafuna chani, nanga Mulungu samafuna chani. Akatero munthuyo ayende muzimenezo. Tachulukira kwa Khristu lero amene tikungopembedza, amene tikungolambira, koma chifuniro chake cha Mulungu wakumwamba sitidziwa. Ndamvapo ine akhristu ena akunena kuti kumpingo kwathu amati mwakuti, kumpingo kwathu amati mwakuti. Ndamvapo akhristu ena akunena kuti zimenezo manenazo ndi kumpingo wanu. Ndamvapo akhristu ena akunena kuti mpingo wakuti amati mwakuti. Lero zimene zilipo ndi zimenezozo, zoti kumpingo kwathu timati mwakuti, kumpingo kwanu mati mwakuti. Koma nkhani ya chipembedzo yagona ponena kuti inuyo panokha mudziwe kuti Mulungu wakumwamba amafuna chani, akufuna chani, ndipo muyende mmenemo, mukhale mzimenemo. Yesu Kristu anafotokoza bwino kuti andipembedza ine mwachani, kwachabe asunga miyambo ya anthu osati malamulo a Mulungu wakumwamba, asunga miyambo ya anthu osati zimene Mulungu wakumwamba akufuna. Zimenezo zapangitsa kuti anthu apembedze Mulungu kwachabe, ungotaya chani, nthawi. How in vain they worship me, teaching for doctrines the traditions of men and not the laws of God. Nditu kumaphunzitsana ndi kumauzana zinthu zimene tangoganiza kuti tinangoyenera mwina kuti tidzitere. Ichi ndi chimene Paulo akutinena kuti yayi, masiku ali oyipa, musamayende ngati opusa, mudziwitsitse inuyo kuti chifuniro cha Mulungu ndi chani, ndipo mutani muyende mmenemo. Akuti ambiri adzabwera kwa Yesu Kristu tsiku limenelo nanena kuti Mbuye, tinachita zozizwa m'dzina lanu,
tinapanga zodabwitsa mdzina lanu chifukwa chani lero mwabwera mudzatengana mulisiya tena kuti aya nkhani sinali yazozizo kapena zodabwitsa chokani akuchita kusatana kusakuziwa nkhani ndiyodziwa chifuniro cha mulungu wakumwamba akufuna chani zozizwa zili yapo zodabwitsa zili yapo mulungu wakumwamba akufuna chani ndeni ndini tizidziwe zimenezo tikuzichita tiye tikhale amodzi mwa anthu amene akuchita mochenjera mosamalisa masiku ano kutsiriza akudzipitsitsa chifuniro chake cha mulungu kuti mulungu akafuna chani ndipo safuna chani ndikuti yene kuzimenezo osamangoyika mulungu wakumwamba alitseka.